kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke Har Ghar Tiranga along kosonsi participate dunji ma lapen kosonsi photo ka-upload pen certificate kosonsi kelongji ma, laso a-process si nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lason son update kelongverji aphan nanglitum laso YouTube channel labangke subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber pon ikdet non. Tangte non kosonsi Har Ghar Tiranga along participate dunji ma, laso process le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte chethan pon lonang Har Ghar Tiranga aphuthak. Nanglitum jongsi laso Har Ghar Tiranga along jongsi participate dunji pulote nanglitum harghartiranga.com, nanglitum Google Chrome along dam pen sitame langdam ikme mate search dam ikme lapen interface mate screen along nanglitum athengno ason arjan nangcheklang ikpo lapen Har Ghar Tiranga nanglitum dak theklongji. 9 to 15 August pensi dak cheng pon iklo, lasi nanglitum sitame la Har Ghar Tiranga participate dunji pulo tangte nanglitum dak kethom step an dak kepi pon do. Kechengsi nanglitum dak name lapen mobile number lapen country select nangpo, lapen details haihui nanglitum dak fill up nangpo, lapen puthot dak dothulang, click a picture hosting the Tiranga mate nanglitum arideng Indian flag do nangpo, laso Indian flag pen nanglitum photo click nangpo. Photo click det pen aphi step 3 labangke nanglitum upload nangpo. Nanglitum dak upload options tame nanglitum browser files tame thek pon long ikji. Jongsi nanglitum chothai tang do pulote direct gallery pen sitame nanglitum upload pon ikme, kali pulote nanglitum laso a-website along pen sitame direct nanglitum click pon ikme. Lasi non neli abang nanglitum aphan a-process nangpeklang ikpo kosonsi Har Ghar Tiranga along nanglitum participate dunji ma lapen kosonsi photo upload nangji ma. Kechengsi nanglitum dak theklongji upload selfie, laso adim nanglitum ber nangpo. Upload selfie along ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum dak thek pon longji la aber ketok do next pu theklongji. Lapen dak pina an aji so ketok doji click to participate. Nanglitum la next option along ber ik nangpo, la next option along ber pon ikdet pen aphi kechengsi nanglitum dak pen ka-fill up nangji labangke nanglitum amen lapen mobile number lapen country nanglitum dak select nangpo. Kechengsi neli dak amen abang fill up pon ikpo, neli men sitame neli dak tok pon ikpo. Lapen nanglitum thek pon longji, dak nanglitum la athak mobile number, nanglitum amen lapen country dak select pon ikdet la upload selfie pu theklongji, la upload selfie along nanglitum ber pon iknon lapen puthot neli dak state abang select ponpedet, neli dak state labangke neli Assam dak select pon iklo. La state nanglitum select pon ikdet pen aphi upload selfie along ber pon iknon, upload selfie along ber pon ikdet pen aphi nanglitum dak theklongji upload selfie or picture and share with your loved ones, nanglitum dak thek pon long ikpo. Lasi nanglitum la jongsi ka photo click tang do pulote nanglitum la browser files along ber pen nanglitum upload pon ikme, kali pulote nanglitum direct laso website pen click picture pu along ber pen nanglitum picture abangke click pon tame. Neli dak gallery along pen upload pon ikpo. Nanglitum la screen along thek pon long ikji, neli dak gallery pensi neli upload pon iklo lapen non nanglitum jongsi upload pon ikdet pen pulote nanglitum la submit option along ber pon iknon. Submit along ber pon ikdet pen asapso inghong ikchet nangpo, athema dak loading po, laso aphrang process neli nanglitum aphan nangpeklang pon ikpo. Lapen puthot dak nanglitum thek pon longlo image upload successful, nanglitum theklongji. Lapen generate certificate lapen nanglitum dak pen certificate long pon ikpo mate image nanglitum long pon ikpo, la generate certificate along nanglitum ber pon iknon. Lapen dak thek pon long ikpo nanglitum la certificate abangke Karbi Teach for successful taking a place in internship by the Ministry of Culture. Lapen neli la full nangpeklang pon ikpo laso certificate. Lapen neli dak full picture arma nangpeklang pon thekthedetlo, sitame neli nanglitum aphan dak nangpeklang pon iklo, dak theklongji certificate of appreciation lapen proudly presented to Karbi Teach pulo lapen for successful taking a place and internship by the Ministry of Culture, Har Ghar Tiranga. Lapen laso certificate nanglitum ka-download ji aphan la download pu option doji, lapen nanglitum direct share pon ikme, la share option ta long pon ikji, nanglitum la download adim ber pon iknon. Download lo pulote nanglitum dak file abang download ikpo, neli puthot nanglitum aphan open thu ikpo lapen nangpeklang pon ikpo, nanglitum theklongji Ministry of Culture ahin pen laso certificate abang kepilo. Lapen certificate of appreciation nanglitum dak thek pon longpo, la anchot lo laso certificate along ketok pon abang labangke. Lapen laso certificate nanglitum print out ikdet pen nanglitum photo frame bonai pen nanglitum hem mate wall along sitame nanglitum veklok ta chok lapen kali pulote nanglitum natma kebiji labang nanglitum ning hanglo. Sitame laso certificate labang ke isi Har Ghar Tiranga along participate dun a certificate lo, nanglitum dak thekpon long ikji, logo sitame Har Ghar Tiranga nanglitum dak thekpon long ikpo. Lapen nanglitum share pon iktha, jongsi nanglitum jongsi Har Ghar Tiranga along participate dunji nangning hang pulote nanglitum participate dunnon, neli abangphutin abangphitin aphan sita neli force pon ik-e, labang ke aning kehang. Jongsi nanglitum ta lason isi certificate Har Ghar Tiranga ahin pen mate Ministry of Culture ahin pen jongsi nanglitum ta nang ikji pulote nanglitum mobile number lapen nanglitum amen lapen photo sitame nanglitum upload pen laso certificate abang ke nanglitum longpon ikpo. Ladak abang ke neli real amen kali, neli YouTube amen Karbi Tech, Karbi Tech pusi neli dak chibipon iklo, nanglitum dak koson ma nanglitum ning kehang amen labang ke nanglitum bipon ik melo. Lapen lason thaksi nanglitum sitame klempon iknon, jongsi participate dunji pulote nanglitum la benefit ma thangta longle sitame isi, jongsi participate dunji pulote nanglitum participate dun tame lapen penang an dak abangphu abangphi atum aphoto sitame dak nanglitum longpon ikji lapen thekpon long ikji. Lapen nanglitum dak theklongji Telegram channel along sitame dak kepipon ong-o lapen jongsi pini update long pulote neli nanglitum aphan puthot update nangpipon thu ikpo, lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum 9 August pen 15 August angbong nanglitum upload dun ik me lapen try dun ik me. Lasi pini avideo along abang la-an le ingtonpon iknang, lasi dome thakme kadokave Karbi Tech 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your